Fresh from the garden. Munggo. Sa kulang ani sa gulya. Ay, wala pinirito. Kamunggay no. Oh, kamunggay. Alugbati, tapos patula, karabansus, okra, lutia na puti, tsaka kalabasa. Kulang ng malunggay. Yung munggo nakasalang na. Tsaka ano, syempre may niyog sa ilalim. Ayan. Ginataang munggos. Ay, balatong. Sa garden, yapunin mo ni nakuha, ya? Fresh from the garden.